Nunatsinni pissaaneqarnerpaat pillugit misissuisoqareersorlu peqquserluttoqannginnissaa anguniarlugu suliniaqatigiiffik nuannaaruteqarpoq. Pissaanillimmi pillugit oqallinnissamut tunngavissiilluarsinnaasoq taakkua isumaqarput. Vi synes, at det er Pissaanerup pissaaneqarnerullu inunnut qassinut agguaassimanera oqallisigisinnaanngorparput. Tamannalu misissuinerup pissanganequtigaa. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Saarullit akii januaarimiit maannakkumut sumiiffiit ilaanni 40 procent angullugu apparput. Coronap ajornartoortitsinerata tamanna kingunerigaa tunisassiorfiit tunngavilersuutigaat. Taamaattumillu aamma Royal Greenland KNAPK-lu akit pillugit aammaarlutik isumaqatigiissuteqarput. Saarulliillu angissusaasa minnerpaaffissaat qaffanneqartut akit appartinneqarput. Saarulliit angissusaasa minnerpaaffissaat 40 centimeteriniit 45 centimeterimut qaffannissaa KNAPK-p Royal Greenlandillu isumaqatigiissutaasa ilagaat. Minnerpaaffissarli 50 centimeteriussasoq Royal Greenlandip piumasareqqaaraluarpaa. Koorsiinnarumasimanngilagut annaasissarput ajornerpaaffissaaniitikkumanagu. Qaqugu taamatut aaqqiissappat nalunaarnersuaqassasut aalisartut. Taamaattumik 45-mut siunnersuutiginikuuarput, kulu akuneqarmata soorunami allatut ajornartumeerluta. Ilaasortagut oqarput qujanarmi ajornerusumik pisoqanngimmut. Coronavirusip ajornartorsiortitsinerani taamak aaqqiisoqarnera Kangaamiuni aalisartut paasisinnaalluarnerarpaat. Saarulliimmi mikisut avammut tuniuminaannerat Royal Greenlandimit tunngavigineqarpoq. Ajornerusumik pisoqannginnissaa siunertarigatsigu taasinnilluta akuersaarparput. Saarulliit minnerpaaffissaanut killigititaq qaffanneqaraangat tunitsivinnut tunioraanerit unittartut Arctic Prawn Fisheриesimi pisortap Robert Møllerip Qaqortumi ilaatigut tunitsiviuteqartup uppernarsarpaa. Assersuutigalugu saarulliit minnerpaaffissaat 40 centimeterimiit 60 centimeterimut Arctic Prawn Fisheриesip juunimi qaffammagu taama pisoqarpoq. Qaqortumilu aalisartunut tamanna sunniuteqangaatsiarpoq. Soorunami tamavittun saarillinniartut sunniippoq. Aamma una taamatut tonsi tunisartagaq soorunami nalikilligami. Taamaammat suna tamarmi soorlu inittaqarniarneq aamma ikiorteqarniarneq tamarmi tamarmi kapitartuupput tassani. Aalisartullu iluanaarniassagunik aningaasartuutitillu appasinnerpaaffianiitissagunikkit aalisariutitik akit angissutsillu minnerpaaffissaat qaammat kingulleq apparneqareersullu saarullinnik ulikkaavittariaqartalerpaat. Taamaammat taamatut aalisarneq ulorianaateqarluni aamma mianersorfissaq annertoorujussuaq tassani pilersitsisarpoq. Tunitsivinnut saarullinnik tulaassuineq uningajalluinnaqqissaarmat Arctic Prawn Fisheries iliuuseqarpoq. Saarullinnik tarajorterilerput minnerpaaffissaallu 60 centimeterimut qaffataraluartik 45 centimeterimut appartippaat. Naallu appaasoqaraluartoq aki ima aamma appartigaat allaat aalisartut ilaat saarullinniarunnaartariaqarlutik. Saarulliimmi tuninerani akii januaarimi 8 koruuni 50 øreqarsimagaluartut maanna 5 koruuni 50 øreqalerput. Saarillinniarunnaarlunga ningittakkanik qaleralinniarneq aallartippara. Saarulliup niaqua atatillugu Royal Greenlandimut tunineqarnerani minnerpaamik 45 centimeterisut angissuseqarnissaa ippassaq juulip 13-ianni atuutilerpoq. Kujataanilu Arctic Prawn Fisheriesimut tunisinermi minnerpaamik 45 centimeteriunissaa aamma atuutilereerpoq. Royal Greenlandip KNAPK-llu isumaqatigiissuteqarneratigut saarullik niaqulik kiilumut 6 koruuni 50 øremiit 5 koruuni 75 øremut appartinneqarpoq. Niaquersimasorlu 9 koruunimiit 8 koruunimut appartinneqarluni. Kalaallit Nunaanni inuit pissaaneqarnerpaat pillugit nalunaarusiaq nutaaq nunatsinni Transparency International Greenlandip nuannaarutigaa. Nunatsinni pissaaneqarnerpaat atuuffii atassuteqaqatigiiffiillu nalunaarusiami nutaami nalunaarsorneqarnerini demokratiimut iluaqutaassasoq siulittaasoq isumaqarpoq. Nunatsinni kikkut pissaaneqarnerpaanersut, taakkulu qanoq imminnut atassuteqarnersut, uani assimi takuneqarsinnaapput. Taamalu pissaanerup agguataarneranik, pissutsinik piviusunik takussutissiilluartoq, suliniaqatigiiffiup siulittaasua isumaqarpoq. Vi vurderer, at det er et ret Kalaallit Nunaanni kikkut pissaaneqarnerinik takussutissiilluartutut nalilerparput. Takusinnaasatsitummi pissaaneqartutut nalunaarsorneqartut arfinilinnut ima immikkoortiterneqarput. Titarneeqqallu takusinnaasagut imminnut attaveqaqatigiinnerinut takussutissiisuupput. Aappaluttumik qaamasumik qalipaatilimmik nalunaarsorneqartut naalagaaffiup iluani pissaaneqartuupput. Taakku arlalinnik atuuffeqarmata ima pissaaneqartigisutut nalilerneqarput, allaat suliat amerlanerpaat taakkunannit akuerineqaqqaartigatik ingerlanneqarsinnaanatik. Vi synes, at det er spændende. Pissaanerup pissaaneqarnerullu inunnut qassinut agguaassimanera oqallisigisinnaanngorparput, tamannalu misissuinerup pissanganequtigaa. Taamaattoq kina suminngaanniit aalajangiisarnersoq innuttaasut ilisimasariaqaraat suliniaqatigiiffimmit isumaqarput. Vi opfordrer til, at både Politikerit, siulersuisuni ilaasortat kiisalu qaffasissunik atorfillit soqutigisatik aporaaffeqaraangata immersugassamut tamanut saqqummiunneqarsinnaasumut immersuisalernissaat kaammattuutigaarput. Taamaalilluta eqqoriaqattaarnissaq pinngitsuussavarput, suullu tamaasa saqqummiutissavagut. Nunani ikittuni arlalinnik pingaarutilinnik atuuffilinnik inoqartuaannassasoq siulittaasup oqaatigaa. Tamannali aamma ajoqutaalersinnaanerarpaa. Der er en forskel på Pissaaneq inunnut ikittuinnarnut agguaanneqarsimagaangat kammalaatit ilaquttallu immikkut iluaquserneqarnissaat ilimanarnerulissaaq. Susassaqarfiimmi arlallit akimorlugit nammineq imminut iluaqutissarsiorluni ataqatigiissarisoqalersinnaammat. Transparency International Greenlandip inuiaqatigiinni kalaallini peqquserluttuliornerup pinaveersaartinnissaa peqquserluttuliornerullu sunniutipilugisinnaasaasa suunerisa paasititsiniutiginissaanik suliniuteqartuuvoq. Peqatigiiffiuttaaq pissaanermik qulaajaaneq malinnaaffiginikuuaa. Aqutsiveqarfimmi Maniitsumi inuussutissarsiutigalugu aamma sunngiffimmi piniartut umimmanniarsinnaanerat nalinginnaasumik aallartittarfimmini aallartissaaq. Naalakkersuisut tusagassiuutitigut nalunaaruteqarlutik taama allapput. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfiup aqutsiveqarfimmi Maniitsumi umimmanniarsinnaaneq aggustip ulluisa 15-ianni aallartittussatut juunip qaammataani siunnersuutigigaluarpaa, kisianni tassa aggustip aallaqqaataani umimmanniarsinnaaneq aallartissaaq. Inassuteqaat akerleralugu Atassutip politikkikkut siulittaasuata tullianit Nikolaj Rosingimit isornartorsiorneqarpoq. Taanna isumaqarpoq inassuteqaatigineqartoq kingusippallaartoq sulisartut amerlasuut sulinngiffeqarnissaminnut sulisitsisuminnik isumaqatigiissuteqareermata. Ilisimannittutut aggersakkatut eqqartuussivilianngitsoornini arnap Tasiilameersup Nuummut nassuiaajartorluni angalatinneqartup akisunaarpaa. Taassumami angalanerminut, ineqarnerminut nerisaqarnerminullu akiliunneqarnini nammineerluni akilertussanngorpaa. Taamaalilluni 20.000 koruuningajalluinnarnik akiligassinneqarluni. Arnaq pineqartoq nassuiaanissamut takkutinngitsoormat eqqartuussisoqarfiup politiinut aaneqartussanngortippaa, politiilli nassaarisinnaasimanngilaa. Taamaattumik arnaq taanna nassuiaanngikkaluartoq suliaq ingerlanneqarpoq. Angalanermullu aamma nerisaqarnermut ineqarnermullu aningaasartuutit 18.161 kroner 50 øret, tamatumalu saniatigut 1.500 koruunit akiligassiissutigineqarput. Ukiup imaalinera sikutorfiulluartarpoq. Sikullit ilaat tassa Eskimo Danmarkimi sikuliorfiup Hansens Isip tunisassiani allatut atsertussanngorpaa. Atermi taanna ilisimasat killeqarnerisa nalaani atsiunneqarsimasoq sikuliorfik isumaqarpoq. Sikut pineqartut imaattuupput vaniljemik sukkulaamillu akoqarlutik. Sikullu akui allanngortussaanngikkaluartut sikut ima ittut sikut Eskimomik ateqarunnaarlutik Ugpajumik ateqalissasut Hansens Is aalajangerpoq. Danmarkimi oqaatsit pillugit aalajangiisartut oqaaseq Eskimo ammip qalipaataanik assigiinngissitsinertut isigineqarsinnaasutut nalilersimammassuk pisisartorpassuit sikuliorfimmut naammagittaalliuuteqarput. Tamatuma kingorna sikup atia allanngortinneqartussanngortoq sikuliorfik KNR-imut ilisimatitsivoq. Sikup atiata allanngortinneqartussanngornera assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Tassa ukiuni makkunani oqallisaasorujussuupput taaguutit, inuiannut taaguutit assigiinngitsut, iluarineqanngitsut, soorlu negerit, eskimot, tamakkua. Ajunngilaq tamakkununnga iluaqutaassappat ajunngilluinnarpara allanngortikkaluarpassuk ilaannut imaat ajuallaataasinnaasarmat taaguutit tamakkua. Upajunissaa sungiusimannginnakku eskimojunera aappaatigut ajunnginnaraluarpara. Sooruna? Oo, sungiusimanerugutsigu taanna eskimo. Upaju naamik sungiusimanngilara aatsaat tusarpara. Danmarkimi sikunik nioqqutissiortut arlariit Kæmpe Eskimomik tunisassiortarput. Amerikamilu sikuliortut ilaasa tunisassiamik Eskimo Piemik, Eskimo Piep atia allanngortereeraallu Danmarkimi sikuliortup allap Friskup Kæmpe Eskimop atia allanngortinniarnagu qaammat kingulleq oqaatigaat. Taavalu silassamik ilimasaarut aqagumoortoq naggasiutigissavarput. Qaanaami nuianerussaaq siallilertassalluni sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmiit Aasiaat tikillugu nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni siallilertarluni putsilertarsinnaallunilu. Aammali seqinnilertarsinnaassaaq tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Kitaata sinnerani seqinnilertassaaq sumiiffiilli ilaanni nuianngikkuni putsertarsinnaalluni. Sumiiffittaaq ilaanni avannaq kippasimmik suffarissisinnaasaaq tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Kujataani nuianerussaaq ullullu aallartinnerani siallilaartarsinnaalluni tamaani aamma tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnissaaq arfinillit aqqaneq-marlullu akornanni kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuiassaaq siallilertarsinnaallunilu piffissap ilaani avannaq kangisimmik suffarissisassaaq marluk arfinillillu akornanni kiassalluni. Tassalu ullumi marlunngornermi Qanorooq nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarisi.